Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Alisa ZF nin. Pay takenqa 200 millas nin. Millas qhichwapi mana yachanichu imaynatachus nikun. Qankuna yachankichis chay nimunkichisman yachachinawaykichispaq. Imarayku? Unayqa manikujchu nin 200 millasta ripusaj o 200 millasta purisaj, mana. Unay nikuj iskay p'unchay purinay tiyan chayanaypaj chay llajtaman, nispay. Chayman jina runa yachaj mask'a p'unchaytachus purinan kaj. Chayta qhawarisun uyarisun imarayku kay chaskisqa user guión BL8QB4UK6K nisqa mañarimun kay takiy qhawarinapaj uyarinapaj. Kay takiy runa karisan kay suyu Boliviamanta, ma yachanichu mayqen llajtamantachus, ichapis qankuna rejsinkichis chayman qhelqarimuychis kay tukuy runa masis Boliviamanta, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqanku pichus kay takiy runa, chayman jina astawan wiñanqa pay. Jinallatataj apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita pichus chimparimunku kay canalman, pichus k'askamunku kay canalman, pichus chaskis apachimuwanku chaykunajpas sutinta churasaj kay churana chaskispi qhawarina munankupaj. Chayman jina astawan qhelqerimuchunku, astawan qhawarichunku. Jinallatataj paykunata mañayman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika takiykunas kashan, tukuy laya takiykunas uyarinapaj, qhawarinapaj, tusurinapaj, waqarikunapaj, tukuy imapaj tiyan. Jinallatataj qankuna mañamunkichisman ima takiytachus uyarikuy, qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaj qhawarinanchik. Chayman jina astawan takiy runas rejsisun. Kunan rimarisaj Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a Alisa ZF. No sé si se pronuncia ZF o ZF, sería así. Ella nos va a interpretar 200 millas. En quechua no sé si tiene alguna palabra que pueda definir millas, porque 200 es iskay pacha, porque antiguamente la gente decía iskay p'unchay purinay tiyan chayanaypaj chay llajtaman, o sea, es como decir, de un pueblo, para llegar a otro pueblo tenía que caminar 2 días, se orientaban así, según lo que yo sé. No sé si ustedes saben cómo se dice millas en quechua, por favor, ayúdenme, yo estoy aquí para aprender. Bueno, esa canción vamos a ver a petición del suscriptor user guión medio BL8QB4UK6K. Por él vamos a disfrutar y conocer a esta artista, porque es la primera vez que yo la voy a ver y no sé si ustedes ya la conocen. Así también quiero dar la bienvenida a todas las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes, aquellas personas que cada vez dan su manito me gusta, me van ayudando cada vez más. Gracias a todos ustedes que ya se han suscrito en el canal. Voy creciendo poco a poco con este contenido que es reaccionar a los videoclips de los artistas. Bueno, ¿qué más? También quiero invitarles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales, para el gusto de la gente. Mucha gente joven también ya se va suscribiendo y van pidiendo sus canciones. Eso es bueno, así conocemos cómo piensan los artistas jóvenes, los de esta época, ¿no? Sin más que decir, empecemos a ver este vídeo. Y lo que yo entienda, siento, piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa, qhawarispa kayta kayta, chayman hina imachus ch'arisonqachis qhelqaynimuychis. Kunan qallarina uyariyta, qhawariyta kay. Empecemos. Quiero saber si tú ahora estás solo. Ella creo que es Alisa. Quiero que sepas que aún no me enamoro. Si supieras que estás en mi cabeza, cuando te fuiste te escribí esta canción. Corazones rotos. Mi corazón lleva 200 millas por hora. No quiero saber a quién te besas ahora. En el cuarto tú me das buen sex. No quiero saber quién está next. Toda la fantasía se queda en mi cabeza. Te extraño, pero siento que a ti no te interesa. Sé que ya no piensas en volver. Me duele, pero tienes que saber. Yo te extraño. Ojo, ojo, ojo. Vaya. Es de una relación que se terminó, me parece, que se fue. Que todo lo que ella siente expresa, pero al mismo tiempo decir que una persona debe continuar con su vida. Muchas veces, la mayoría de las personas, es verdad que nos hacemos películas en nuestra cabeza, porque sentimos ese amor por esa persona que se ha ido, a pesar de que ha terminado la relación, a pesar de que está esa persona con otra persona, seguimos guardando la esperanza de que va a volver, ¿no? Pienso que cuando una persona deja a otra persona es cuando ya ha dicho hasta aquí no más. Si una persona ama, es mejor dejar ir. Es mejor volver a empezar uno mismo y reencontrarse, quererse y volver a conocer a otro tipo de personas, no de su entorno. Por eso digo a otro tipo de personas, porque normalmente uno se encierra, sino uno tiene que abrirse más, conocer más gente. Y quizás así pueda decir, ah, sí, era algo que tenía que pasar y ahora tengo que volver a enamorarme, pero de una persona que me entienda, que me quiera como soy. No sé, eso es lo que pienso viendo este video. Noqa nini llaqtamasis, kay takiykaman imaynatachus tukukun uj munakuy, chay uj warmi uj qharipi. Qhari sina ripun, Karuman ripun, paynin yuyarikuyki, manaraj munanichu ni pitapis nin. Arí, noqanchis munakuqtinchis hina t'ukunchis kay umanchispi. Suyanchis kutimunanta, suyanchis khuyakusunanta, tukuy ima suyanchis. Ma hinachu kanan tiyan. Noqa t'ukurini, nini kay imaynatachus qankuna ruwankichisman. Ichapis pantasani, ichapis mana. Pero noqa nisqaykichis. Qankunaqa manaña suyanaykichischu tiyan kutimunanta. Ripun chayri, waj warmiwan kan chayri, manaña qankunata munasunkuchu. Entonces qankuna qonqanaykichis tiyan, sanuyanaykichis tiyan sunquykichista. Chayman hinataq ñawpaqman sumaq kawsay purinaykichis tiyan. Chantapis riqsinaykichis tiyan waj runasta, ichapis chaypi riqsinkichisman waj runata, chayman qallarinkichisman munakuywan, Chayman hina, qonqasqaniña, manaña yuyarinichu nispa, Qonqanaykichis tiyan, kunan uyarina. Yo te quiero, que yo te espero. Y aunque no me quieras ver, que yo te extraño, ¿Qué dije? que yo te quiero, que yo te espero. Y aunque no me quieras ver, sabe que lo nuestro fue algo mágico y ahora no me quiere ver. Es irónico, si algún día piensas en nosotros, puedes darte cuenta que aquí sí hubo amor. Perdón por la vez de que yo te fallé, puedo ver en tus ojos que sí te dolió, pero nunca fue mi intención. Pero solo dime cuando me besabas, tú lo sentiste como si nada. Mi corazón lleva 200 millas por hora. No quiero saber a quién te besas ahora. En el cuarto tú me das buen sex. No quiero saber quién está next. Todo lo que expresa es lo que normalmente muchas de las personas se preguntan cuando termina la relación. Guardan la esperanza de que el otro supuestamente se dé cuenta de que hubo algo antes, que tiene que volver a renacer de las cenizas, como se dice. Pero pienso yo que no debería ser. Sí es una buena forma de desfogarse, de llorar, de sacar todo ese amor que uno siente por esa otra persona. Pero tampoco tiene que vararse allí, estancarse. La vida continúa. Nuestra vida aquí en este mundo es limitado y eso tienen que vivirlo sanamente, conociendo, explorando, viviendo como una persona que estudia, que trabaja, que si tiene proyectos que los realice, porque muchas veces muchas personas por el amor se estancan, ya no abarcan más opciones del abanico de posibilidades que nos da esta vida. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus takimun arí, kikinta ruwanchis tukuy pichus munakuywan t'akanaqakunchis nisunman. Imarayku, ichapis noqanchis suyanchis imaynatachus kay takiypi suyanchis kutimunanta, suyanchis pay t'ukurinanta imaynatachus munakurqanchis unay, chayta kikin munan pay munakunanta watejmanta, ichapis qhari manaña munakunchu. Qankunaqa pachallaykichis chaypi chinkachishankichis. Mana chinkachinaykichispiqa qankuna jatarikunaykichis tiyan, llank'anaykichis tiyan, yachay wasiman rinaykichis tiyan, riqsinaykichis tiyan wakin runasta, riqsinaykichis tiyan tukuy imachus kay kawsaypi tiyan, imatachus kawsay quwanchis chayta. Qankuna machay ruwankichis hinallapipuni qhipakunkichis chay mana kusachu. Arí, kay taki cosa kashan uyarinapaq, waqarinapaq, arí yuyarinapaq imaynatachus munakurqanchis chay runata, Chayta niriyman, kunan uyarina. La fantasía se queda en mi cabeza. Te extraño, pero siento que a ti no te interesa. Sé que ya no piensas en volver. Me duele, pero tienes que saber. Yo te extraño, que yo te quiero, que yo te espero. Y aunque no me quieras ver, que yo te extraño, que yo te quiero, que yo te espero. Y aunque no me quieras ver. Si alguien dice no te quiero ver, es simplemente es retirarse de allí y ya está. No insistir. Pichus nisunki manaña munanichu qhawarisuyta, ripuy chinkay, qankuna chinkanaykichis tiyan. Qankuna chaypi k'askakunkichis, khatinkichis, qonqorchaki mañamunkichis munakuykipun, imataq chayri? Qankuna runajina munakunaykichis tiyan, Kunan qhawarina. Hermosa y bella mujer, Quiero saber si tú ahora estás solo. Quiero que sepas que aún no me enamoro. Bueno, es una canción para que todos los padres también se den cuenta de cómo es los jóvenes actuales. Y no solamente los jóvenes actuales, sino casi todos hemos pasado por todo lo que ella canta. Todos nos hemos puesto en la cabeza si estará con otra, no estará, si me olvidará, no me recuerda. Todo lo que dijo aquí en esta canción es verdad. Pero también es verdad que todos los que hemos experimentado ese amor, me incluyo yo, no debemos dejarnos ahí estancados. Hay que avanzar, hay que avanzar. Y quizás ellos no pueden hacerlo, los jóvenes, pero esta canción es una forma de desahogarse, de sacarse ese nudo de la garganta, ¿no? Y expresar. Y me gustó mucho. Me gustó mucho la propuesta musical que tiene Alisa. Espero que llegue a más jóvenes su música y espero que también ustedes vayan a visitar su canal, suscríbanse, comenten, Den me gusta y compartan con todas sus redes sociales. Noqa nini llajta masis, qankuna uyariwankichisña kay takiy sumaq kasan yuyarinapaq imaynatachus noqanchis munakurqanchis wayna kasaqtinchis, sipaq kasaqtinchis, imaynatachus tapurikuq kanchis, waqwanchus kasan noqa yuyariwanchus manachus tukuy ima nisqanta kawsanchis. Chayman hina noqanchis kawsanchis manaña llakipichu kawsanchis munakuyrayku, wiñanchisña, thurumanña tukunchis. Chayman hina paykunapis thuruman tukunanku tiyan, hatarikunanku tiyan, ñawpaqman rinanku tiyan. Noqa kay takiy uyarispa t'ukurini chayta. Kunan saqesaq q'aytuta hina qankuna rinaykichispaq kay canalman, canalninman, kay Alisa canalninman, Chaskikamuychis, munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes socialesniykichisman, chayman hina yanapasun kay takiy runankunamanta ñawpaqman, chayman hinataq astawan wiñasun qankuna me gusta nispa qorimuychis ay, munani nispa, munani nispa. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachiy waj videopi tinkusun.